Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa syukru lillah ala jami'i ni'amillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad ibni Abdillah, sahibil mu'jizati wasyafa'ah, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a rusydah min yaumina hadza ila yaumin nahdah. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'adah. Allahumma barik lana fi Rajaba, amin, wa Sya'bana, wa ballighna Ramadan, wa ballighna Ramadan, wa ballighna Ramadan, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin, amin, ya mujibas sa'ilin, amma ba'da. Ashabal fadilah was samahah, sadhâjâ para alim, para ulama, para kiai, sareng sadhâjâ para ibu nyai, langkong-langkong ajunan sè molja Hadratal Mukarram Ki Abdul Basit, sareng ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Busyairi selaku pamangku Musalla Al Khairat sareng sadhâjâ keluarga besar èpon. Jhughânan sadhâjâ para kiai-kiai sè laèn, para ustad, guru ngajhi, sadhâjâna tanpa terkecuali nyo'on sapora dâ' ka ajunan sadhâjâ. Abdhina ta' bisa mator asma-asma agung ajunan sèttong per sèttongan, namong sedikit pun ta' ngorangna rasa hormat. Tor ta'dhim abdhina dâ' ka ajunan sadhâjâ, akramna wa ata'na rahimakumullah. Sa'adatal kurama, sadhâjâ para seppo, para tokoh, baik tokoh agama, otabâna tokoh masyarakat, seppo kampong, pamangku dhisa, Bapak Kapala Dhisa Bungbaru beserta segenap perangkat-perangkat èpon sè kasadhâjâna jhughânan sangat abdhina hormati. Ta' loppa jhughân segenap pengurus, pimpinan ranting dan anak ranting Muslimat NU Ranting Bungbaru. Jhughânan sadhâjâ pengurus Banom sè ampon hadir neng è tempat ka'dinto sè kasadhâjâna, moghâ-moghâ senantiasa kaparèngan rahmat dâri Ghustè Allah, parèngana terros istiqomah ala dinin NU. Amin. Amin, Allahumma. Ajunan hadirin wal hadirat, sadhâjâ anggota pangajiân Muslimat NU Dhisa Bungbaru sè kasadhâjâna sami-sami molja, tor moghâ-moghâ terros èmolja'aghina sareng Ghustè Allah. Molja è alam dhunnya jhughânan molja pagghi' neng è alam akhèrat. Kalabân kèngèng rahmatèpon Allah, syafa'atèpon Rasulullah, barokahèpon para guru, para ulama, sareng sadhâjâ bângaseppo. Moghâ-moghâ sadhâjâna terros along-polong areng-sareng maso' dâ' ka sowarghâèpon Allah. Amin, Allahumma. Alhamdulillah, è sorè arè mangkèn ka'dinto, abdhina ajunan sadhâjâ èkasokanè, èkarsa'aghi bisa hadir neng sèttong majlis sè sanget molja. Ka'dinto pangajiân triwulan pimpinan Ranting Muslimat NU Dhisa Bungbaru. Sè kalerressan mangkèn ka'dinto sekaligus memperingati sèttong peristiwa yang sangat luar biasa, èngghi ka'dinto peristiwa Isra Mi'rajèpon Baginda Rasul Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moghâ-moghâ papangghiyân ka'dinto asarengnga kalabân ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, abhâkta pan-saponapan manfaat bân barokah dâ' ka abdhina sareng para ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma amin, ya rabbal alamin. Para rabu, tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja, kalabân katerbatasan bâkto sè ampon cokop sorè, song-langsong bisaos, nyo'ona sè lanjhâng napa sè pandâ'? Oh, ma' lanjhâng, ya. Abdhina hanya berharap bân niyattaghi ngèrèng è dhâlem bâdâna perayaan atau peringatan Isra Mi'raj, ketika abdhina ajunan ka'dinto hadir, niyattaghi karena niyat ngormat amolja'aghi bulân Rejjeb. Karena orèng-orèng sè amolja'aghi bulân Rejjeb ka'dinto bhâkal èparèngè keistimewaan paghi' neng è alam barzakh. Dan kaulâ mangghi'in sèttong keterangan è dhâlem kètab Mukasyafatul Qulub karangan Al-Imam Ghazali. È ka'dissa' bâdâ sèttong kisah, bâdâ sala sèttong orèng binè' ahli ibadah neng è Baitul Maqdis, è Palestin. Neng Baitul Maqdis, Bu. Ka bârâ' Sampang. Ghi terros ka bârâ'. Nèka bâdâ orèng binè' istiqomah ahli ibadah, ka'dinto setiap memasuki bulan Rajab. Orèng binè' ka'dinto sabiyasana kalambhiyân sotra pas èleppas, ngangghuy kalambhi bâ'-jubâ'. Kain dari wol. Nèka. Tabit dia lakukan itu setiap memasuki bulan Rajab. Pada suatu ketika, ketika orèng binè' ka'dinto memasuki omor sè ampon seppo, ampon sakit-sakitan, awasiyat ka pottrana. Parappa'na songkan awasiyat, "Cong, ko' awasiyat ka bâ'en, Cong, mon engko' matè, ta' langkong makè bâ'en andi' pèssè, makè bâ'en kellar mellè kain sè ghus-bhâghus, sè rang-larang, ta' langkong engko' jhâ' angghuyin, jhâ' buntu' bi' kain kapan sè ghântheng, tapè engko' buntu' bi' kain sè bi' engko' èangghuy setiap bulân Rejjeb." Èngghi, Mi. Ta' abit para rabu orèng binè' panèka meninggal. Ketika meninggal sè ana' polana aromasa andi' dhunnya, dhumasa tang embu', pas èpakowa engko' bi' orèng. Engko' bi' orèng, koca' orèng andi' dhunnya, ma' pas tang embu' èkafanna, èbunto bi' labun bâ'-jubâ'. Karna riya, karna orèng. Karna riya, tako' todus ka, akhirnya wasiyatta ummina nèka ta' èlaksana'aghi. Sehingga orèng ummina nèka èbhendhem ngangghuy kain sè mapan, sè rang-larang. Mellèyaghi kain sè ghântheng. Totok lekkas pon marè kafani, solatè bhendhem. Dâpa' ka kobhurân. Malem, sèyang èmakamaghi, malem, tao-tao sè ana' nèka amèmpè. Amèmpè ponapa? Amèmpè ummina nèka dâteng è dâlem mèmpèna, è dâlem kabâdâ'ân marah besar. Duka. "Cong, ko' kan la ngabâlâ, Cong, dhing ko' matè. Tang wasiyat apa ma' pas ta' èlaksana'aghi? Ghun kèng karna bâ'en tako' todus ka orèng jârèya ma' sampè' bâ'en rè ta' alaksana'aghi ka tang wasiyat." Mokon duka. Sampè'-sampè' ngejjhit jâgâ tèdung nèka, sè ana' nangès aromasa kasta, berka' entar ka kobhurân, èkalè polè kobhurân panèka. Ketika èkalè, ponapa sè terjadi? Ternyata jasadda ummina sè è dâlem kobhurân nèka ampon tadâ'. Tao-tao bâdâ sowara, "Bâ'en tao, orèng-orèng sè amolja'aghi bulân Rejjeb rèya bi' sèngko' ta' ètorotana neng kadhibi' bâdâ dâlem kobhurrâ." Nah, nèka bâdâ sowara ghâ' panèka. Dhâddhi, moghâ-moghâ abdhina ajunan ka'dinto bi' Allah Ta'ala termasuk ka golonganna orèng-orèng sè amolja'aghi bulân Rejjeb. Sehingga bi' Allah Ta'ala ghu-lagghu ta' èpakadhibi'ân neng dâlem kobhurân. Cuman bâdâ sè parlo èamallaghi. Orèng binè' panèka setiap bulân Rejjeb bânnè ghun aobâ bâ'-jubâ', tapè bân arè maos sorat Ikhlas 12 ka. Onèng sorat Ikhlas? Napa? Onèng Qulhu? Napa? Nèka 12 kalè. Enten ta' kèra sampè' dalbi bibir marghâna maca nèka. Dhâddhi setiap bulân Rejjeb mon ghi' ta' pernah maca sakalè, mon ghi' dâlem bulân Rejjeb maos. Tèngghi. Saarè 12 ka. Niat ngormat bulân Rejjeb, moghâ-moghâ abdhina ajunan sadhâjâ tidak akan pernah dibiarkan sendirian bâdâ è alam kobhur, artèna bhâkal èpamaso' dâ' ka sowarghâna Allah. Terro ta' terro maso' sowarghâna? Sowarghâ nèka kennengngan bhâghus, Bu. Dhâddhi ta' bhâkal èpamaso' kecuali sè mon sè bâ'-jhubâ' ta' maso'. Matora ngètèk bâgiyân bâ'-jhubâ'na. Sè bhâghus napana, bânnè ghun sè bhâghus robâna, bânnè ghun sè bhâghus romana, bânnè ghun sè bhâghus kendara'anna, tapè orèng sè bhâkal pantes maso' sowarghâ èngghi panèka orèng-orèng sè bhâghus atè. Moghâ-moghâ abdhina ajunan sadhâjâ kalabân kèngèng barokana hadir ka majlis pangajiyân sè rutin èbâdâ'aghi ka'dinto dhâddhi asbab atè dân kaulâ ajunan sadhâjâ panèka èpabhâghus bi' Allah Ta'ala. Karena tempat Allah Ta'ala ngolatè dâ' ka manossa panèka adalah hati. "Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa la ajsamikum wa la ahsabikum, walakinnallaha yanzuru ila qulubikum." Dhâddhi sè èolatè bi' Allah Ta'ala nèka atèna. Ca' Madhurâna molja bân ta' moljana manossa panèka neng ajunanèpon Allah nèka tergantung kualitas hatinya. Paghânthengngin, paraddhinin, pasogi'in, pamapanin romana kèng mon atèna jhubâ' ta' bhâkal molja neng ajunanèpon Allah. Mangkana bâdâ status neng Facebook, "Nasè' ghuring jhuko' otek, ghâbâyâ apa mowana glowing mon atèna butek," èko. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Ladhinin mowa, ladhinin bhâdhân, tapè hati jangan pernah diabaikan. Karena atè ka'dinto para rabu mènangka tolak ukur dâri kamoljâ'ânna manossa. Manossa terro molja'a yang parlo èladhinin atè. Mèlana peristiwa Isra Mi'raj ka'dinto Kanjeng Nabi ta' langsung èpamèyos bi' Ghustè Allah, tapè èbhâkta bi' Malaèkat Jibril ketika rèn-sarènan neng Hijri Ismail èrabuin bi' Malaèkat Jibril, èbhâkta dâ' ka somor Zamzam, kemudian dibelah dadanya Kanjeng Nabi, èpondhut kolbuna, èsèram ngangghuy aèng Zamzam. Mènta tolong dâ' ka Malaèkat Mikail kaangghuy mondhutaghi aèng ka'dinto èsèram. Ka'dinto bukan dalam artian kolbuna Kanjeng Nabi ka'dinto kotor, bukan dalam artian kolbuna Kanjeng Nabi ka'dinto najis, nyo'on sapora. Kanjeng Nabi ka'dinto manossa soccè, bânnè ghun kolbuna sè soccè, hatta dârâna soccè, sennina soccè. Nèka Kanjeng Nabi Muhammad. Lah, ka'dinto mangandung makna ponapa? Dhâddhi, dân kaulâ ajunan sadhâjâ mon terro dhâddhiyâ orèng bhâghus sè bhâkal mantes maso' sowarghâ sè parlo èladhinin atè kodhu bersè'èn dâri sèfat-sèfat sè jhubâ'. Ca'èpon ahli tasawuf, "At-takhalli qabla at-tahalli." Asè bersè ghâllu buru ahiyas. Dhâddhi mon terro ghântengnga, terro raddhinna kan sampèyan mon adhândhân terro raddhinna kan èbersè'èn ghâllu mowana, ta' èngghi? Bâdâ pembersih, pelembab, pendempul, pelamir, kabbhi bâdâ. Tako' bâdâ sè tep-kertep ka'ro èngghi. Jhâ' bu-ambuwâghi polana andi' beddhâ' arghâ 2,5 juta, kèng mowana ta' èbersè'èn ghâllu ta' kèra raddhin. Dâteng dâri Sabah, possa' dicellot, mowana pahwat magawat. Engko' andi' beddhâ' larang, Wardah pon Sari Ayu Martati Lahar. Apa mon mowana ta' èbersè'èn, burung sè raddhinna. Èngghi napa èngghi? Èngghi pembersihan dulu. Karena neng kitab-kitab fikih jhughân panèka bab wal awwal nè at-taharah. Nèka asa soccè, asè bersè ghâllu. Nèka buru ahiyas. Orèng mangkèn kabânnya'an panèka para rabu lebur berhias, ta' lebur asè, mandhâr salamet. Amin, Allahumma. Sè lowar ladhinin, tapè sè è dâlem jangan pernah diabaikan. Dân kaulâ ajunan ka'dinto para rabu manabi atè ampon bhâghus, sè è lowar bhâkal noro'. "Ala inna fil jasadi mudghah." Kan sapanèka lagi dhâbuna Kanjeng Nabi, ada segumpal darah è dâlem bhâdhân panèka, bilâ dârâ panèka segumpal darah nèka bhâghus, maka seluruh badan bhâkal bhâghus. Lamon abâ' nèka seluruh bhâdhân nèka ghulina bhâghus, Maka manossa nèka bhâkal andi' carèta odi' sè bhâghus. Mon carèta odi'na bhâghus, manossa nèka bhâkal, mon manossa nèka molja, maka bânnè ghun abâ'na sè bhâkal molja, maka sana' potowan bhâkal noro'. Dhâddhi, ketika panjhennengngan berusaha kaangghuy dhâddhi rèng bhâghus, secara otomatis, secara tidak langsung, dhân kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto ngaèmanè dâ' ka na' poto. Berapa banyak na' poto nèka dhâddhi korban kajhubâ'ânna orèng towa, sehingga dhâddhi na' poto sè èpèk-tampèk bi' orèng karna rèng towana ta' bhâghus carètana. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Raddhin, ghântheng, kèng bâdâ orèng arembhâk, teppa' ka majâdhi'in mah ngoca', "Tadâ' rèng binè' laèn, Jong." Apa-napa manca' nyapcap bibir manè. Abella, Cong, mon bisa, Cong, dunia tidak selebar daun kelor, èko. Enjâ' mara nyarè laèn bhâi, Cong. Apa-napa man jhâ' rèng-orèng la cè' sèpa'an man ghun raddhin luar biasa, man. Iyâ, bâ'na kèng ta' tao, Cong. Mon ko' saporana, Cong, mon enga' ka tèngkana rèng towa duwâ'ân rong ko' seksek dâdâ, èko. Èngghi napa èngghi? Nèka gara-gara rèng towa tèngka ta' bhendher aperrèyan ka na'. Èngghi sabhâligghâ sapanèka jhughân, ketika rèng seppo nèka bhâghus, kadhâng-kadhâng na' poto ghi' na'-kana' ghi' ta' tao napa la èmolja'aghi bi' orèng karna ngabâssaghi orèng seppo. Kadhâng ta' patè ghântheng, ta' patè raddhin. Dinah, Cong, mon ajârèya, Cong, makè bâk leng-celleng nè' sakonè' jâ-kajâ, Cong, èkowa. Anapa, man, anapa ajârèya rèng towana rèng ghus, Bâ? Èngghi napa èngghi? Dhâddhi, ketika dhân kaulâ ajunan sebagai rèng seppo, mon ngako abâ' bellas ka na' poto, jhâ' bân-srobân è dhâlem ajhâlânnaghi kaodi'ân, mon èman ka na' potona. Siap? Moga-moga sarengnga kalabân partolonganna Allah. Amin, Allahumma. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Lah, atè ka'dinto kodhu èladhinin. Salaèn kodhu bersè'èn panèka para rabu dhâri parkara-parkara sè bisa arosak dâ' ka kajhubâ'ânna atè. Ibarattaghi kajuwân, kajuwân panèka bisa tombu mapan nèka ta' cokop ghun èbhuthok èsèram, tapè abâ' kodhu bisa ajâgâ dhâri virus yang bisa menghancurkan dan merusak katanaman panèka. Panjhennengngan namen padi, jhâ' panang matennang marè tamen paèdina'aghi, jâgâ tèkossa. Makè marè bhuthok mon tèkossa ta' èjâgâ èpalobâr. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Atè sapanèka jhughân, jâgâ dhâri parkara sè bisa arosak dâ' ka atè. Ponapa parkara sè bisa arosak dâ' ka atè? Dhâbuna Kanjeng Nabi, bâdâ tello' virus nè. Ketika panèka nalpè' neng atèna manossa, maka manossa panèka ta' kèra ghellem bhâghus. Makè andi' èlmo sobân langngè'. Ponapa panyakèt sè tello' panèka? Tsalatsun muhlikatun. Bâdâ tello' parkara sè bisa arosak dâ' ka kabhâghusânna manossa. Sèttong, syuhhun mutha', cerrè' sè èlantor. Sakabbhiyânna manossa nèka andi' sèfat cerrè', para. Buktèna jhâ' bhâji' dhing lahèr kantana ngamerghem. Itu menandakan jhâ' manossa nèka ghulâ bi' sampèyan nèka lebur merghem. Ghi ghulâ bi' sampèyan nèka kan rè-karèna bhâji' ghi kèng ta' tokoran. Bâ ta' toman bhâji', tapi. Kan bhâji' dhing lahèr merghem, artèna lebur merghem. Ngèmpo' pèssè, ngèmpo' tana, ngèmpo' emmas, lagi. Nèka bhâbhâtaka manossa. Cuman bi' Kanjeng Nabi makon jhâ' lantor. Syuhhun mutha', sè bahaya nèka cerrè' mon èlantor. Nèka bahaya. La orèng nèka cerrè' para rabu. Anapa ma' èman makalowar? Karna andi' anggheppan. Orèng nèka mon dhunnyana èpakalowar, èangghep dhunnyana sajân tadâ'. Èangghep tamba berkurang. Padâna bân na'-kana' kènè' èsonnata, anapa ma' tako'? Karna na'-kana' kènè' sè tako' èsonnat ka'rowa, èsangkana kalabân èketthok, èsangka pas lobâr. Padahal dhing èketthok jhân mapan. Èngghi napa èngghi? Èngghi, buktèna, jhâ' pas bânnya' fatayat, nè ta' marghâna kothokan panèka. Èngghi. Wah, panèka marghâna èketthok, nèka para rabu. Mon pas bâdâ orèng lakè' la paghânthengngè soghi, ghântheng, alèm, kèng ghi' ta' èketthok. Bâ' ètarèma'a bi' rèng Bungbaru nèka. Nah, ta' ètarèma'a, napa ghi' ta' èkothas? Èngghi napa èngghi? Èngghi. La orèng cerrè' nèka para rabu marghâna abâ'na nèka aromasa ketika dhunnyana èketthok, arassa sajân budhu dhunnyana. Padahal ketika dhunnya nèka èpakalowar, nèka sajân, èngghi. Padâ bân rèng èsonnat, èketthok sajân mapan jân mandhi. Dhâddhi, kaulâ bi' sampèyan kodhu sambi kecengket sèfat cerrè' nèka para rabu. La orèng cerrè' nèka, ma' polè orèng sè ta' cerrè', sè ta' senneng. Makè padâ cerrè'en padâ ta' senneng. Padâ cerrè'en karo padâ ta' senneng. Èngghi napa èngghi? Alèm kèng cerrè', ahli ibadah cerrè'. Nè orèng ngoca', "Dhu, dâmma'a, ma' malolo nèntèng tasbih kakè celleng molos buri'in." Nèko, Pak. Burung sè bhâghussa. Mon cerrè', burung sè bhâghussa. Bân cerrè' nèka para rabu padâ bân panyakèt kanker. Ketika èobu sajân rajâ, sajân bahaya. Kan nè bârin bâdâ artis neng è Jakarta, nèka nyamana Jupe, ècapo' panyakèt kanker serviks stadium lanjut. Nah, makè cerrè' nèka akat tingkat kèya bâdâ stadium, makè bâdâ cerrè' stadium tong, bâdâ cerrè' stadium dua, bâdâ cerrè' stadium tello', bâdâ cerrè' stadium empa'. Cerrè' stadium tong nèka napa? Èman ka din dhibi'. Pokokna mon din dhibi' jhârâng arep kalowar, kèng mon din orèng paghemmet. Èngghi. Nèka cerrè' stadium tong. Nèka mon èobu, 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 jân rajâ nèka, jân bahaya nèka. Dhâddhi cerrè' stadium dua. Napa cerrè' stadium dua? Bânnè ghun èman ka din dhibi', orèng asadhâkaè lang-lang. Orèng èsadhâkaè lang. Bân pangajiân è masjid nyombang bârâmpa, alhamdulillah, engko' kabhârengan bi' panitia dâpa' ka roma, engko' ghi' bhuru narèma arisan 2,5 juta. Bi' engko' la pas èbâghi kabbhi 2 juta. Aku ma' èbâghi kabbhi, wah. Ta' noro' andi' sè macoccong. Nèka cerrè' stadium dua. Rèng lakè' sareng binè' nèka cerrè'an kamma? Cerrè'an rèng lakè'. Èngghi, cerrè'an rèng lakè'. Kèng sè nyoro orèng binè'. Èngghi lakè' ghu-lagghu kadâtengan bâdâ rèng ngemmès, rèng lakè' langsung mergem ajhulu. Sè binè' dâteng dâri dâpor, "Jhâ' bâghi kabbhi." Sangona ana'na lagghu. Nèka cerrè' stadium dua. Lah mon èobu, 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 nèka jân sara, nèka dhâddhi cerrè' stadium tello'. Bânnè ghun alang-lang orèng asadhâka, tapè alang-lang Allah aparèng nè'mat dâ' ka makhloka. Nèka pas èkoca' panyakèt èrè. Ma' bâdâ orèng alang-lang Allah, bâdâ. Ketika bâdâ orèng nga'-lènga'an cong-macoccong, "Ya Allah, ma' pas ka'rowa sè èpasoghi, ya Allah," wah. Nah, nèka ka'an la alang-langa Allah nèka. Bahaya nèka. Ta' nèng bâdâ andi' tatangghâ ollè nè'mat nèka. Malolo, mon pas tatangghâna aobâ sepeda motor anyar, bârâ gherrungnga. Aobâ la, aobâ. Ghi' dhi'-odhi' la dhâddhi can-macan. Bâdâ tadâ'? Oh. Sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi para macan sadhâjâ. Ghi' dhi'-odhi' la dhâddhi dinda. Omah tatangghâna kellar bânnè ghun kellar ngobâ sepeda motor, apa sampè' kellar ngabangon roma, bânnè ghun bârâ gherrungnga. Usa opname ka rumah sakit. Ah, stroke. Iki napa iki? Entar salamet. Iyâ, mon sè aromasa, sapa bârâs? Sa tambâi. Èngghi. Orèng nèka mon andi' sèfat èrè para rabu. Makè lè andi' rejhekkè sè bâbân langngè' ta' kèra ghellem jembhâr. Malolo korang malolo. Èngghi. Sek-sek odi'. Sek. Ngatella bâdâ orèng mellè mobil anyar, bâdâ sek-sek. Abâ' mellè kèya, bâng-tabângan. Mellè sè anyaran polè, dhâggi' la bâdâ sè anyaran polè. Èngghi napa èngghi? Sek-sek ta' sek-sek? Nèka sè èkoca' panyakèddhâ Korun. Korun nèka andi' sèfat soghi, Korun nèka kèng panyakèddhâ hubbud dunya wa karahiyatul maut. Mangkana mon bâdâ orèng nèka andi' bâbâtekka Korun, pagghun ècapo' corona. Sek, sek. Sek. Bâdâ tatangghâna bângon roma la ghering. Sing tatangghâna nyaman, bhâi, ngon-bângon, jhâ' ngajhâk bân arè ta' ambu, ta' tao jhâ' malao' la maso' masakè'. Telpon bi' sopopona, "Yu, ta' ngèdhing kabhâr bâ'na, Yu." "Apa, Lè'?" "Malao' ro ghering, Lè', samènggu. Bu ta' nyapot bâ'na." "Engko' ta' ngèdhing kabhâr, Lè'. Engko' rè bân arè rèpot, yâ, jhâk-ngajhâk ta' marè." Mon bâdâ tatangghâ ghering, entar, Yu, jhâ' pas matengel, la iyâ. Bâ'na marè entar, enjâ', yâ, kok. Mon sè ghighir, cora' kèng la marè dâpa'. Iyâ, jhâ' rèng engko' nelpon bâ'na rè, Yu, engko' polana ta' sempat, ki. Yâ, ta' andi' kendaraan, pola bâ'na entar. Ro engko' yâ noro', ayo. Iyâ, dina dhâggi' malem, ayo entar. Ajhâk tan-tarètan, jârèya sè ghi' ta' dâpa', ayo. Mangkat ka masakè'. Nyatana sè ghering la ollè pendhânan. Dârâ la normal 120. Ngatèla' sè nyongop teppa' ka sè abângon roma, langsung ngedrop ka 80. Saporana, Yu, kaulâ ghi' bhuru ngèdhing kabhâr, Yu, jhâ' sampèyan songkan. Songkan napa, Yu? Tao, Lè', tepegghâ. Tèghâl, Yu, pasabbhâr, Yu, moghâ-moghâ songkanna sampèyan dhâddhiyâ panebbhussa dhusa-dhusana sampèyan, Yu. Iyâ, Lè', kalangkong. Abhâreng sapa, Lè', bâ'na? Abhâreng tan-tarètan, Yu, bâdâ ngara ka pètto, kèng ghi' bâdâ è parkiran. Dhu, naksi, yâ, Lè'. Bhunten, Yu, ta' naksi, yâ, Lè', tello arè pan na'-kana' rejhekkè ghi' aobâ Innova Reborn, Yu. Ih. Matè, matè, matè. Ghi' neng è dhunnya la tersiksa, èngghi napa èngghi? Napa polè neng è mon panyakèddhâ bhâdhân nèka palèng abit nèka ghân alam dhunnya, matè, selesai. Tapè mon panyakèddhâ atè nèka bânnè ghun aperriyan neng è dhunnya, tapè sampè' ka alam akhèrat. Adâ' ghu'-lagghu' bâdâ orèng cabbhur ka naraka, arapa bâ'na ma' cabbhur ka naraka? Ècapo' dhun-budhun adâ'. Arapa bâ'na ma' maso' naraka? La, andi' sèfat èrè. Nah, nèka bânnya'. Èngghi napa èngghi? Hasud, dengki, nèka sèfatta panyakèddhâ. Berusahalah kaangghuy diperbaiki atè nèka. Mon la atèna bhâghus, sè lowar bhâkal noro' bhâghus. Karena pengendali sè lowar nèka adalah hati. Dhâbuna ulama, "Al-lisan tarjamatul qulub." Lèsan nèka jendela hati. Mangkana mon orèng nèka atèna bhâghus, padâ bânnya' ro'om sabâ' lem butol, totop rapet. Mon bâdâ cor-bucorra, ro'om èkèdhing kalowar. Atèna orèng nèka bhâghus, bucor ka lèsan, lèsanna pagghun dhâbuna dhâbu sè saè. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Sakabbhiyânna lèsan nèka bisa èajhâk acaca, tapè ta' sakabbhiyânna lèsan endâ' èajhâk acaca sè jhubâ'. Ustad kèyaè bânnè kèng ta' onèng so-mamiso. Ustad kèyaè bânnè kèng ta' onèng acaca sè jhubâ', tapè karna bâdâ kontrol è dâlem atè. Atè yang menjadi kontrol, maka walaupun bisa panèka èajhâk acaca sè jhubâ', mon atèna bhâghus, ta' kèra endâ' èajhâk acaca sè jhubâ'. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, nomer sèttong, jâgâ atè dâri sèfat-sèfat sè. Napa sèfat sè jhubâ'? Iyâ, tapè mon bâdâ rèng cerrè', jhâ' pas ding-duding. Setiap keluarga, kampong, dhisa nè pagghun bâdâ sè cerrè'. Ghânèka lakar bi' Allah Ta'ala èbâdhi, bânnè kèng tadâ', bânnè kèng ghângghu Pangèran. Soalla ghulâ bi' sampèyan panèka sè bisa èkoca' pemain handal mon bâdâ lawan tandhing. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Abâ' nèka bisa cerdas nèka mon bâdâ mosona. Mon sampèyan amaèn latihan tadâ' mosona ta' kèra ghellem pènter. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Dhâddhi bi' Allah Ta'ala lakar neng è pong-kampong è dhisa nèka kadhâng bi' Allah Ta'ala èberri' rèng cerrè' nèka. Sopajâ ngoji kabhâghusânna abâ'. Sopajâ kaangghuy bahan ngoji kabhâghusânna abâ'. Karna orèng bhâghus nèka èbhâghusin ta' èbhâghusin pagghun bhâghus. Orèng nèka sè èkoca' lambâ' para rabu, bânnè ghun lambâ' ka orèng sè lambâ', tapè lambâ' ka orèng sè cerrè'. Mon ghun lambâ' ka orèng lambâ' nèka biyasa ènthèng, sampèyan entar ka bâlâ-bâlâna sè lambâ', nyambi ollè bânnya', ambu dhâmmang sampèyan. Anapa? Polana molèna pagghun abâli polè. Karna mon rèng lambâ' nèka para rabu, mon èlambâ'in jhung lambâ'. Sampèyan amaèn nèngtèng bherrâs 2 kilo, molèna ettassa sampèyan ta' kèra molè kosong. Èngghi napa èngghi? Kèng mon sampèyan bisa lambâ' ka orèng cerrè' nèngtèng ghulâ 2 kilo, emmi sabâddhâ, yap-siyap molèna ettassa dhâmmang. Anapa? Ma' sapanèka mon rèng cerrè' èman sè kalowar. Lah, mon sampèyan bisa dhâmmang aberri' ka rèng cerrè', berarti sampèyan nèka betul-betul ngarep bâlessan dâri Ghustè Allah, ta' ngarep bâlessan dâri èngghi. Polana kan la siap molè dhâmmang, ta' èngghi? Polana la tao, arè mon arèya orèng cerrè', arè mon lè-ollè pagghun ta' kèra abâli. Lah nèka para rabu. Mangkèn pertanyaanna, sampèyan ketika rep-ngarep bâlessan, bâlessanna Allah bi' bâlessanna manossa nèka lebbi rajâ ka'imma? Bâlessan dâri manossa bân bâlessan dâri Allah nèka bânnya'an ka'imma? Nah, mon sampèyan yakin jhâ' bâlessanna Allah nèka lebbi bânnya', molaè lagghu' du malem catet bâgiyân sè rè'-cerrè' nèka. Mon andi' pa-napa berri' kadâ'. Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Dhâddhi, dhân ghulâ sareng panjhennengngan sè penting la bânnè abâ' sè cerrè'. Mon ghun orèng laèn torot. Èngghi napa èngghi? Bisa paènga', paènga'. Mon èkoca' nèka biyasana tandhâ mon rèng cerrè' nèka. Tandhâ. Dhâddhi dâ' remma carana, lambâ'i bhâi, pabhâghus. Al-insan abdul ihsan. Manossa nèka kabulâna kabhâghusân. Orèng nèka kadhâng-kadhâng lebbi senneng èbhâghusin èkatèmbhâng èceramaèn. Kan bâdâ kadhâng, bâdâ orèng, "Cong, bân ma' ta' entar dessa, Cong. Ma' ta' entar ka masjidin sè rowa, Cong." "Pon, Cong, ghi, Cong, ghulâ mon ka Sagan Toju' la pas acerama ta' ambu sakalè. Mon ka masjid sè sèttong karo ghulâ senneng, karo ta' patè bâdâ dhâbuna ghun la jhulu roko' malolo èko." Èngghi napa èngghi? Lah, mon ka masjid sè sèttong karo ghulâ leburan, ghulâ ro'-toro' mon ka sè karo, Pak. Makè ta' patè bâdâ dhâbuna. Mon sè karo, Pak, caca malolo, ajhulu ta' toman ajhulu èko. Al-insan abdul, dhâddhi, nèka para bhâghus. Jadi, mon ka orèng cerrè', carana lambâ'in. Lambâ'in. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, sè nomer dua, mon abâ' nèka terro bhâghussa, panyakèt sè nomer dua sè kodhu jhâ' obu, wa hawan muttaba'. Sè alantor karebbhâ hawa nafso. Manossa nèka para rabu andi' hawa nafso, karna manossa nèka produk sè palèng komplit. Allah Ta'ala abâdhi malaèkat, adâ' napsona, akal malolo, taat ka Ghustè Allah, bur-leburna ibadah, ta' adhâ'âr, ta' ngènom. Nèka malaèkat. Kemudian Allah Ta'ala abâdhi makhluk polè nyamana sètan. Sabhâligghâ malaèkat, malanggar malolo nèka. Kemudian Allah Ta'ala abâdhi makhluk hèwan, nèka simbolla napso. Bâdâ nafsu ammarah, bâdâ nafsu syahwat. Bâdâ hèwan nèka, hèwan rajakoyo, bâdâ hèwan rumangkang, bâdâ hèwan satunggala, nèka nyang rèng Jhâbâ. Lah, dari tiga makhluk nèka kemudian disatukan bi' Allah Ta'ala, èbâdhi makhluk nyamana manossa. Dhâddhi manossa nèka gabungan tello' unsur, unsur malaèkat, unsur hèwan, unsur sètan. Mangkana manossa nèka mon unsur malaèkatta sè kowat, maka manossa nèka para rabu lebur ibadah, lebur adzikir, lebur ka pangaji. Èngghi napa èngghi? Berarti unsur malaèkatta sè kowat. Lah, mon abâ' nèka sè mendominasi unsur malaèkatta, moga-moga lagghu' dân kaulâ ajunan termasa'. Orèng nèka bhâkal matè ketika dhâri kobhur, robâna aroba malaèkat. Sehingga roba-roba sè tèra' bersinar nèka sè bhâkal pantes maso' sowarghâ. Èngghi mon kaulâ bi' sampèyan è dhâlem odi' panèka sè menguasai unsur sètanna para rabu. Bhâjâng la sengka. Lakona apa bhâi alako kabhâghusân sengka. Kadhâng makè tarètanna ngoca' sètan jârèya, dhârina pegghel. Lakona nget-nengnget malolo. La paddhâng manossa kèng bi' orèng èkoca' sè. Ana, nèka anapa? Polana unsur sètanna sè kowat. Lah nèka mon pas matè jâgâ dhâri kobhur, robâna aroba sètan, ta' bhâkal pantes maso' sowarghâ. Naudzubillah, mandhâr salamet. Èngghi bâdâ manossa nèka sè kowat unsur napsona. Napso nèka bâdâ nafsu ammarah. Simbolla napa? Patè'. Patè' nèka simbolla nafsu ammarah. Artèna dhârem pegghellân malolo. Ta' nèng tèghir sèng sakonè' la aghungghung malolo. La atokara malolo. Ta' èngghi? Mangkana orèng mon lebur atokaran kadhâng patè'en kalowar ta' osa tonton. Patè' jârèya. Kan sapanèka? Èngghi. Karena perbedaan unsur patè'en sè kowat, sehingga ketika matè jâgâ dhâri kobhur robâna aroba patè', ta' maso' ka sowarghâ. Nah, mangkana napa kaulâ bi' sampèyan nèka, Jam'iyah Nahdlatul Ulama nèka lebih kepada dakwah panèka lebih kepada lemah lembut. Ta' pegghellân, ta' èngghi? Èngghi. Marè paènga', tandhâ paènga' kalabân du'a, èangka' tana du'aaghi panèka. Panèka nèka sanjhâtana rèng mukmin, bânnè thong-pentong, bânnè peddhâng sanjhâtana rèng mukmin. Ad-du'a'u silahul. Silahul. Du'a nèka sanjhâtana rèng mukmin. Ketika abâ' nèka andi' tarètan alako ta' bhendher, mon bisa paènga'. Ta' èngghi? Mon bisa paènga'. Kalabân cara jhâ' kala' todhusa, cèpon orèng seppo, pèghâ' jhuko'en kèng jhâ' palekko aèngnga. Nah, nèka para rabu. Marè paènga', ta' ollè pegghel mon pakèng sè paènga' panèka pas la mancella. Mangka jâgâna lakona engko' bân, jhâ' rèng kobhurrâ bâng-sèbâng, saompamana. Kan bâdâ kadhâng ngoca' sapanèka, "Kobhurrân bâng-sèbâng." Arèya polana kobhurrâ bâng-sèbâng, tarètan. Mon jhâ' sakènga kobhurrâ bâ'en songko' apolong so'è kèyaè, kan nyaman mon bâdâ malaèkat dâteng ngennèng abâk-rembâk. Arèya polana kobhurrâ pagghun ta' ollè pegghel. Ketika abâ' nèka maènga' orèng-orèng ta' narèma, ta' ollè pegghel, ta' ollè pas cong-macocong, pas ngambul, ta' ollè. Dâ' remma ngangghuy cara sè nomer duwâ'. Napa cara sè nomer duwâ'? Jâgâ tengnga malem, angka' astana, du'a, "Ya Allah, abdhina andi' tarètan, ya Allah, ta' ghellem bhendher lakona, ya Allah. Abdhina andi' kalèbun, ya Allah, ta' ghellem bellas ka ra'yatta, ya Allah. Marè paènga', ya Allah, kèng pagghun, ya Allah, saompamana." Mon kalèbunna bhâghus, kita bhâghusin. Kalèbun ta' bhâghus, abâ' kodhu pagghun bhâghus. Orèng mangkèn nèka laèn. Orèng bhâghus èbhâghusin, orèng jhubâ' èjhubâ'in. Jhâ' na tamba kajhubâ'ânna. Èngghi napa èngghi? Kita kepada pemimpin, kalèbun nèka makè dhâ-ngodâ, nèka neng è posisina rèng seppo. Carana maènga' rèng seppo nèka jhâ' padâ bân ngaènga' kana' poto. Bâdâ carana, èngghi napa èngghi? Marè paènga' kalabân cara alos, du'aaghi. Mon ka ana' laèn, ta' mandi ana', negghu'aghi po-sapo. Ma' ta' mandi bâdâ arè, ma' èsa mandiya, Cong, sapanèka mon ka ana'. Tapè mon sampèyan sebagai ana' ngatèla' rèng towa ta' mandi duwâ' arè, jhâ' negghu'aghi po-sapo. Ta' tao aturan nyamana nèka. Èngghi napa èngghi? Mon bâdâ ana' pas aonjhu' rasa ka rèng towana, nyamana rèng ta' tao aturan. Jhâ' la marè paènga' kèyaè, èpakon du'aaghi, marè adu'aaghi. Abâ' nèka kadhâng ka pamimpin ghun tao ca'-ngoca', ta' pernah adu'aaghi. Ghulâ nè pernah ka Malaysia 20 arè. Ghulâ ketika Jum'at neng è masjid è Malaysia nèka, setiap khotbah Jum'at, para imam-imam khatib masjid nèka para rabu selalu menyebut asmana Sultan Malaysia panèka. Para pemimpin-pemimpin negaranya nèka didoakan khusus nèka. La ghulâ bi' sampèyan nèka rèng Indonesia kebanyakan ghun tao mencaci maki dan menghujat pemimpinnya, tapi tidak pernah mendoakan secara khusus. Èngghi napa èngghi? Du'aaghi tengnga malem. Ya ta' ghuli aobâ, mon ngambuwâghi du'a, pas bilâ ghi' la nèka kan pas nyè-ngènyè Pangèran sampèyan. Allah nèka senneng proses. Orèng pènter nèka lebur proses, orèng budhu lebur hasèl, ta' lebur proses. Allah napa ta' bisa ghâbây langngè' bân bhumè kalabân saketika? Tapè anapa è dâlem Qur'an ma' nem arè? Lah nèka para rabu. Napa Allah ta' bisa aberri' ana' ka ghulâ bi' sampèyan tanpa proses? Bisa, Siti Maryam. Kun fayakun, innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun, dhâddhi. Cuman Allah Ta'ala nèka senneng proses. Napa ta' bisa Allah Ta'ala sampèyan andi' ana' torè mèlè sampèyan lahir langsung keluar songot, keluar gigi saarè? Senneng sampèyan? Oh, sossa sè nyoso'na. Kamu sè rebbu'-rebbu'na bi' eppa'an. Butuh proses. Arè mangkèn ta' obâ, jâgâ polè tengnga malem. Du'aaghi secara khusus. Mon lakar ngako atarètan. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Orèng mangkèn ghun taona nilai orèng, mencaci maki orèng. Nèka para rabu. Dhâbuna nyaè ghellâ', jhâ' pang-ghâmpang akomentarèn, ca'-ngoca'èn lakona orèng. Kènga'è, sabâ' jhubâ'ân orèng pastè andi' kabhâghusân tekka'a sateppong ngabbher. Èngghi saghus-bhâghussa orèng pastè andi' kajhubâ'ân tekka'a sateppong. Sè abâ' padâ tao. Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Kan bâdâ santrè lambâ' mator ka kèyaè. Nèka kèyaè seppo, bânnè ghun seppo omor, seppo pangghâli'na. Bis mator kèyaè, "Apa, Cong? Abdhina andi' tatangghâ arapa?" "Abhâjâng, Kèyaè, kèng celleng molos burina nèko. Cerrè' ta' toman lè-tolèyan ka bhâlâ tatangghâ." Marèn, malao panèka laèn, Kèyaè, panèka ta' bhâjâng sakalè, Kèyaè, kèng lambâ'. Nèka bhâghusân kamma, Kèyaè? Dâ'remma dhâbuna Kèyaè, semmi-semmi, semajâriyâ bhâghus kabbhi, Cong. Buh. Kadhi ponapa ajunan panèka, Kèyaè? Jhâ' panèka makè abhâjâng cerrè'. Nyan mon rèng cerrè' dâ' arepan maso' sowarghâ, Kèyaè, kennengnga rè'-kerrè'an naraka. Ma' pas ajunan madhâbu bhâghus, tapè ajâriyâ kan abhâjâng, Cong. Abhâjâng rèya kan bhâghus, Cong. Pola-pola lagghu' du malem kalabân bhâjâng ajâriyâ ollè barokah, atèna parèngè tabukka' dhâddhi orèng. Mon sèttong panèka jhâ' ta' bhâjâng sakalè, Kèyaè, kèng lambâ' panèka. Ma' pas ajunan madhâbu bhâghus. Iyâ, tapè kan lambâ' rèya bhâghus, Cong. Pola-pola ollè barokana lambâ'ân lagghu' du malem, atèna parèngè tabukka' ollè taufik bân hidayah, dhâddhi orèng ahli ibadah. Dhâddhi jârèya padâ bhâghus, Cong, èkowa. Sè jhubâ' nèka sè kamma, Kèyaè, mon panèka padâ bhâghus, sè jhubâ' rèya kakè, èkowa. Sè ghun tao anilai lakona, oh. Oke. Bâdâ tadâ'? Ma' bânnya' malolo molaè ghellâ'. Nèka para rabu, jhâ' alantor karep hawa. Mon lebur atokar, simbolla patè. Nèka mon lebur atokar nèka simbolla patè. La taghdab, la taghdab, la taghdab, walakal jannah. Jhâ' ngoso'an, jhâ' ngoso'an, dhâbuna Kanjeng Nabi. Jangan marah, maka surga tempatmu. Nèka para rabu. Iyâ bâdâ. Hewan nèka simbolla nafsu syahwat. Napa contona? Simbolla nafsu syahwat nèka babi. Mangkana babi èharamaghi bagi umat Islam nèka, tako' bâbâdâ kan nolar ka kaulâ bi' sampèyan, mandhâr salamet. Polana babi nèka para rabu mon kadhung akarep la ta' tao jhâ' embu' jhâ' ana' èpadârâs nèka. Nèka babi. Bahkan kaulâ andi' kanca nèka alako neng è Bali, teppa' ka Cèna nèka teppa' ngobu babi, peternakan babi. Sehingga babi nèka andi' bâbâtek sè cè' ta' lebur. Adâ' remma. Babi nèka para rabu mon èpongghâ ka attas pickup bânnè èsothok, mon èsothok nyorot. Mon ètajâ' maju. Nèka bâbâtekka babi. Dhâddhi mon èpongghâ ka attas pickup nèka tajâ' bunton buru ongghâ ka attas pickup. Mon èsothok nyorot, kan ta' lebur, apa manossa andi' bâbâtek ghânèka. Sampèyan mon andi' lakè, lakèna èsothok ka masjid nyorot, iyâ jhâ' sothok, Bu. Tegghu' bunton. Èsothok nyorot. Jhâ' sothok tajâ'. Babi nèka mon èsothok nyorot. Lah nèka simbol nafsu syahwat. Mon pas manossa nèka para rabu matè kalabân dikuasai nafsu syahwat sè ta' atoro' ka aturan agama, jâgâ dâri kobhur robâna aroba babi, ta' bhâkal maso' sowarghâ. Sèra sè bhâkal maso' sowarghâ? Sè aroba malaèkat. Nah, mangkana, sakejjhâ' aghi' nè bulân Ramadan. Nèka bi' Allah Ta'ala, kaulâ bi' sampèyan èsetel, apa, model-model la malaèkat. Malaèkat nèka ta' dhâ'âr, ta' ngènom. Èngghi napa èngghi? Èngghi, mangkana selama sabulân kaulâ bi' sampèyan èsetel, model-model la malaèkat. "Man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum." Sapa orèng sè nyeropanè sèttong kaum, maka orèng jârèya bagian dari kaum tersebut. Sehingga sebulan penuh kita èlatih kaangghuy adel-model la malaèkat. Tapè dhing sèyang, èngghi napa èngghi? Èngghi, ta' adhâ'âr, ta' ngènom, èngghi ta' apolong lakè binè, èngghi mon èca'-koca'è orèng ta' males. Kan dâ' nèka? Bi' Kanjeng Nabi pakon jhâ' males, walaupun ghânèka ollè males. Sampèyan ketika èca'-koca'è orèng bulân pasa, ollè ta' ollè males? Ollè, dengan catatan sampèyan mon èpèsowèn, ollè males, catatanna dengan catatan pèsona kodhu padâ. Kadar getarna sowarana kodhu padâ. Tapè kenyataanna biyasana orèng mon èpèsowèn orèng bâ males, mon bâlessan panèka lebbi kowat kadhâng. Èngghi napa èngghi? Lebbi santa' sowarana biyasana. Sampèyan ètokol orèng bulân pasa, bi' Kanjeng Nabi èpakon jhâ' males, "Inni shaimun," ghulâ nèka parappa'na pasa. Jhâ' ca'-ngoca'èn ghulâ, jhâ' nokol ghulâ. Males ollè, silakan mon malessa. Nah, mon di luarna bulân pasa ta' anapa males, tapè kalabân catetan, bâlessanna kodhu padâ. Tapè mon bâlessan nèka kabânnya'an santa'an. Ètokol, iyâ polana apor-campor peggel ka' rowa. Orèng nokol kakowatanna sakilo. Nah, èbâles sakilo, nah, satengnga kilona nèka èhèsap ghu'-lagghu'. Bahaya ta' bahaya? Nah, dhâddhi angghun ta' males, angghun ta' males. Mangkana orèng nèka para rabu mon la cè' sabbhâr, adhu, mon rowa kana', mon tarètan sè sèttong ro, awirid malolo ta' ron-toron di masjid. Makè la èro-soro, jhâ'-ngajhâ' ka dinna' èberri' ongkosan, ta' endâ' sakalè la ra'-para' padâ so malaèkat, èko. Manossa kèng karna kabhâghusânna nèka para rabu nèka luar biasa, nèka bisa ngongkolè dâ' kamoljâ'ânna malaèkat. Mangkana, ketika Kanjeng Nabi dâpa' ka langngè' sè kapèng pètto', Malaèkat Jibril nèka para rabu ta' bisa terros ka attas, tapè Kanjeng Nabi terros ka attas. Ini menandakan jhâ' bahwa Kanjeng Nabi Muhammad nèka lebbi amoljâ'ân dâri Malaèkat Jibril. A'la sama'i sama Muhammad, Jibrilu qala lahu taqaddam. Allahumma shalli. Ya Rabbi shalli. Dhâddhi kaadâ' pa' ka langngè' sè kapèng pètto', Malaèkat Jibril madhâbu dâ' ka ngèrèng, "Ya Rasul, ajunan terrossaghi, abdhina ta' nèng maksa, mon maksa tatèndhâk katonon abdhina." Ini menandakan jhâ' bahwa manossa mon la kadhung molja, alebbi amolja'an èkatèmbhâng malaèkat. Iyâ, mon kadhung ghâgghâr dârâjhâddhâ manossa nèka lebbi rendha bân hèwan, bahkan lebbi jahat èkatèmbhâng sè. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Dhâddhi, panyakèt sè nomer duwâ', alantor karebbhâ hawa sè terakhir, mon abâ' terro bhâghussa, soccè'èn atè panèka dhâri sèpat-sèpat sè jhubâ'. Sè nomer tello' ponapa? I'jabul mar'i binafsih. Kasambu' takjub ka abâ'na dhibi'. Jangan pernah membanggakan diri. Adâ' rèng hebat neng è dhunnya nèka. Hebat polana alèm paparèng dhâri Ghustè Allah. Èngghi napa èngghi? Èkoca' alèm polana bâdâ sè, mon tadâ' rèng budhu ta' kèra èkoca' orèng, la dhâ-padâ kabbhi. Sè soghi ta' ollè sombong, polana orèng soghi nèka èkoca' soghi marghâna bâdâ sè. Orèng raddhin ta' ollè sombong, èkoca' raddhin marghâna bâdâ rèng. Dhâddhi rèng raddhin nèka harus berterima kasih kepada orèng sè bâ'-jubâ'. Bâ'na èkoca' raddhin polana bâdâ perbandingan sè, mon yaktèna dhâ-padâ kabbhi, ya la ta' kèra istimewa. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Dhâddhi, tidak ada yang bisa kita banggakan. La orèng nèka ta' ollè kasambu'ân ka abâ'na dhibi', can rèng Madhurâ ojub. Orèng nèka mon la kasambu' ka abâ'na dhibi', secara otomatis dia akan merendahkan orèng laèn. Naudzubillah, pas timbul penyakit sombong, kibir, takabbur. Mon bâdâ titik-titik kesombongan è dâlem atè, la yadkhulul jannah man kana fi qalbi mithqalu dzarratin min kibrin. Ta' bhâkal maso' sowarghâ orèng sè dâlem atèna nèka bâdâ titik-titik kesombongan, walaupun sebiji atom. Nèka para rabu. Dhâddhi, dhân kaulâ sareng panjhennengngan, tidak ada yang bisa kita banggakan neng è dhunnya panèka kecuali amal bhâghus pun panèka para rabu mènangka paparèng dhâri Ghustè. Èngghi, mon ghun karo jasad, kekayaan, pangkat, kedudukan, panèka semua nèka bhâkal lepas. Sè bhâkal menemani kita maso' ka alam kubur adalah amal-amal kebaikan kita. Èngghi napa èngghi? Keimanan kita, ketakwaan kita ini adalah baju yang akan kita bawa nanti ke alam akhirat. Mèlana kalabân bâdâna peringatan Isra Mi'raj ka'dinto, mudah-mudahan dhâddhiyâ paèmotan, dhâddhiyâ asbab hidayah dâ' ka dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ. Amin. Dhâddhiyâ tambâna sango keimanan bân ketakwaan dâ' ka dhân kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Paghânthengngin, paraddhinin, pasoghi'in, mon adâ' imanna è dâlem atèna, panèka ghu'-lagghu' ta' bhâkal andi' bhâreng ketika maso' ka alam akhèrat. Manossa nèka mon la tadâ' ècabut errohna la ta' arghâ. Èngghi napa èngghi? Sampèyan andi' lakè ghântheng, ta' mangkèn endâ' ngapolong, ta' kèng polana bâdâ nyabâna, ta' èngghi? Mon la tadâ' nyabâna, sampèyan endâ' soro ngapolong samalem. Enten ta' osa ngapolong, ghun la tèdung abhâreng neng dâlem kamar. Kèng tadâ' nyabâna la. Nah, mulai sampè' apolong. Ghun tèdung neng dâlem sèttong kamar kalabân orèng sè tadâ' nyabâna, padahal ketika bâdâ nyabâna orang yang paling dicintai. Nèka la ta' endâ'. Èngghi napa èngghi? Tidak ada yang bisa kita banggakan. Can Rhoma Irama, ada Rhoma? Badan pun tak berharga sesaat ditinggal nyawa, anak istri tercinta tak sudi lagi bersama. Secepatnya jasad dipendam karena tak lagi dibutuhkan. Diri yang dulunya dipuja kini bangkai tak berguna. Oh, cengngang, Ling. Pon, nah, malem. Moga-moga bâdâ manfaatda. Moga-moga bâdâ barokana. Dan kaulâ ajunan sadhâjâ senantiasa ollè taufik bân hidayah. Èparèngana kakowadhân iman sè mapan. katakwaan sè samporna, èparèngana hiasan akhlakul karimah, èparèngana rizki na' poto saleh salehah, èparèngana rizki sè ghâmpang, sè bânnya', sè halal, sè barokah, kaangghuy kasampornaan ibadah, sadhâjâ tekka hajhât dâ' ka Makkah bân Madinah. Ya Allah, abdhi dhâlem nyo'ona, ya Allah, kalabân kamoljâ'ânna ajunan, kalabân kabellasânna ajunan, kalabân pangkaddhâ para nabbhi bân para rasul, kalabân mo'jizadhâ para nabbhi bân para rasul, kalabân kamoljâ'ânna para nabbhi bân para rasul, kalabân pangkaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad, kalabân kamoljâ'ânna Kanjeng Nabi Muhammad, kalabân mo'jizadhâ Kanjeng Nabi Muhammad, kalabân karomana para wali-walina Allah, barokana para ghuru sareng sadhâjâ bângaseppo, abdhina ngemmèsè, ya Allah, sadhâjâ orèng seppo duwâ' abdhina, sadhâjâ ghuru-ghuru abdhi dhâlem, ya Allah, sadhâjâ ulama-ulama neng Indonesia yang berjuang meneruskan perjuanganna Kanjeng Nabi Muhammad, para habaib, para ulama, sadhâjâ, ya Allah, parèngè barokah omor, parèngè kasehatan sè samporna, sadhâjâ, ya Allah, sè ampon bâdâ neng è alam kobhur, parèngè nè'mat kobhur, parèngè kajembhârân bâdâ neng è dhâlem kobhur, patèngghi pangkaddhâ neng è dhâlem kobhur, papolong arwana kalabân arwana para syuhada was salihin. Sadhâjâ, ya Allah, na' poto abdhi dhâlem sadhâjâ, ya Allah, sè parappa'na nyarè èlmo neng è madrasah, neng è pondhuk pesantren, parèngè èlmo sè nafe', manfaat, barokah, èlmo sè nyambi kasalameddhân, èlmo sè nyambi kamoljâ'ân, èlmo sè nyambi kajembhârân, èlmo sè nyambi katawadu'an dhâri dhunnya sampè' dâ' ka akhèrat. Abdhi dhâlem ngemmèsè, ya Allah, sadhâjâ sè hadir sareng sadhâjâ kaluwarga bân poto-potona sè hadir neng è majlis ka'dinto sè aghâdhuwân kasossa'an, ghântè'èn, ya Allah, kalabân kabhunga'an tor kajembhârân. Sè aghâdhuwân panyakèt ta' ghellem bârâs, pabârâssaghi, ya Allah. Sè aghâdhuwân otang ta' ghellem lonas, palonassaghi, ya Allah. Paghâmpang alonasè otang-otangnga, ya Allah. Bân jhâ' cabut nyabâna kacuali ampon lonas otang-otangnga, ya Allah. Ya, abdhi dhâlem ngemmèsona, ya Allah. Sadhâjâ sè hadir è majlis ka'dinto, sapora'aghi dhusa-dhusana, ya Allah. Sapora'aghi kadholimna, ya Allah. Sapora'aghi dhâri sadhâjâ dhusa sè rajâ, sè kènè', sè dhahir bân sè batin. Bân jhâ' cabut nyabâna abdhi dhâlem sadhâjâ, ya Allah, kacuali nyambi iman bân Islam. Jhâ' cabut nyabâna abdhi dhâlem sadhâjâ, ya Allah, kacuali è dhâlem kabâdâ'ân husnul khatimah. Jhâ' cabut nyabâna abdhi dhâlem sadhâjâ, ya Allah, kacuali nyambi kalimat tauhid, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Abdhi dhâlem sadhâjâ bânnè orèng bhâghus, ya Allah, tapè jhâ' pamatè jhubâ', ya Allah. Abdhi dhâlem sadhâjâ bânnè orèng bhâghus, ya Allah, tapè jhâ' pamatè jhubâ', ya Allah. Jhâ' pamatè jhubâ', ya Allah. Jhâ' pamatè jhubâ', ya Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Amitna ala dinil Islam, amitna ala dinil Islam, amitna ala dinil Islam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya Aziz ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna du'ana bi sirri asraril Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. Saka'dinto pamator patang sapora'an èngghi. Moga-moga padâ kèngèng pangaporana Ghustè Allah. Akhiran, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.